òní lọ́jọ́ ìbí Làtífátù Kíkẹ́ lọ́mọ Àṣàbí. òní lọ́jọ́ ìbí Làtífátù Kíkẹ́ lọ́mọ Àṣàbí o. kọ́lọ́hún ọba jẹ́ kẹ̀mí ẹ̀ ògùn kò pẹ́ láyé kó má ṣe kánjú kú. ó yá òní lọ́jọ́ ìbí Làtífátù Kíkẹ́ lọ́mọ Àṣàbí o. kó ṣe lékún lọ́dún kó lékún lówó kó tún lékún lọ́lá kọ́lọ́hún ọba jẹ́ kẹ̀mí ẹ̀ ògùn kó pẹ́ láyé kó má fojú sunkún ọmọ. òní lọ́jọ́ ìbí Làtífátù Kíkẹ́ lọ́mọ Àṣàbí o. 22nd of November ló wá sáyé Làtífá ọjọ́ ayọ̀ ni. òní lọ́jọ́ ìbí Làtífátù Kíkẹ́ lọ́mọ Àṣàbí o. ajá Làtífá alárànṣe àdínì ìràwọ̀ ànábì kọ́lọ́hún jẹ́ ó pẹ́. òní lọ́jọ́ ìbí Làtífátù Kíkẹ́ lọ́mọ Àṣàbí o. ajá Làtífá ọmọ wọn l'Ògbómọ̀ṣọ́ ajílété ìlú tá ti ń jẹ kàkà tó mú kọyán gan òpómúlérò mọjá lẹ́kàn ẹ̀sà ògbé ara ògbójú ọmọ adíkẹyàn káfáńdà ìkẹrẹ dìkẹ́ àmúṣẹyẹ ayálájì mi fi táwù mi alasmọ aya wọn ọlọ́fà mọ́jọ ọlálọ́mí ọba abásùjọ́ kọ ìjàkadì kátàkìtì lóró tọ̀fà. òní lọ́jọ́ ìbí Làtífátù Kíkẹ́ lọ́mọ Àṣàbí o. òní lọ́jọ́ ìbí Làtífátù Kíkẹ́ lọ́mọ Àṣàbí o. kò burú ká sọjọ́ ìbí tàwa sáyé àfidúpẹ́ ni fọlọ́hún ọba tó dá wa sáyé. kò burú ká sọjọ́ ìbí tàwa sáyé àfidúpẹ́ ni fọlọ́hún ọba tó dá wa sáyé. kò burú wàláhì kò burú tàláhì kò burú súnmọ́ bí láhì kò burú ká sọjọ́ ìbí tàwa sáyé àfidúpẹ́ ni fọlọ́hún ọba tó dá wa sáyé. kò burú ká sọjọ́ ìbí tàwa sáyé àfidúpẹ́ ni fọlọ́hún ọba tó dá wa sáyé. alájà Làtífá ló sọjọ́ ìbí kó wá sáyé Kíkẹ́ lọ́mọ dúpẹ́ fọlọ́hún kóhùn ráyé wá. kò burú ká sọjọ́ ìbí tàwa sáyé àfidúpẹ́ ni fọlọ́hún ọba tó dá wa sáyé. Làtífátù Àṣàbí Kíkẹ́ lọ́mọ aya mi fi táwù kó pẹ́ láyé. màmá Sọ́líù fọlọ́hún ọba màjò kánjúkú màmá Idris màmá Àtùbákí màmá Múníràtù Àdùnníyàdé. kò burú ká sọjọ́ ìbí tàwa sáyé àfidúpẹ́ ni fọlọ́hún ọba tó dá wa sáyé. ajá Làtífá ọ̀rẹ́ Bálíkísù màmá Zara ìyálájé Kúrà Plaza náà ti ń pawó èèyàn Àyíṣà màmá Àdìsá òní kánjúkú. kò burú ká sọjọ́ ìbí tàwa sáyé àfidúpẹ́ ni fọlọ́hún ọba tó dá wa sáyé. Làtífá bínú ẹsẹ̀ ń dùn ló fi ń dúpẹ́ o inú èmi dùn mo ṣe kọrin. inú ẹ ló dùn ló fi ń dúpẹ́ o inú èmi dùn mo ṣe kọrin. òpè èèyàn ó wá sọ pápálẹ̀ ní dúpẹ́ ẹ wò pé èèyàn ó wá sọ pápálẹ̀ ní dúpẹ́ ọlọ́run tó dá wa ò fẹ́ káyà bára mórí jẹ. ajá Làtífátù mi èèyàn Rúkáyàtù Àríkẹ́ Adérayọ̀ bébì èèyàn Lájì ọ̀la ìtàn èèyàn Sódàmù Alájì Dáúdà onípákó èèyàn Dr. Taofiki Àgọ́yé bínú ẹ ṣe dùn ló ṣe ń dúpẹ́ o ló ṣe ń dúpẹ́ bínú mi ṣe dùn mo ṣe ń kọrin. Làtífá bínú ẹ ṣe dùn ló ṣe ń dúpẹ́ o bínú mi ṣe dùn mo ṣe ń kọrin. òpè èèyàn ó wá sọ pápálẹ̀ ní dúpẹ́ ẹ wò pé èèyàn ó wá sọ pápálẹ̀ ní dúpẹ́ ọlọ́run tó dá wa ò fẹ́ káyà bára mórí jẹ. Làtífátù tọ́lọ́hún dá lọ́lá Àṣàbí tọ́lọ́hún fún lówó tó tún lè ná láti ṣàánú ó yàtọ̀ gan sáwọn ṣàkúṣàkú tó láhùn tí ó lè náwó. Làtífátù tọ́lọ́hún dá lọ́lá Àṣàbí tọ́lọ́hún fún lówó tó tún lè ná
ṣùgbọ́n owó ṣẹ̀rù láti fàtú ni láti fà ó ṣẹ̀rù owó. màmá sọ́ọ́lì o